Ẹ kpẹ o, zẹgẹ rre ma. Ye. A te yan eso ye rre evba. Ọ rre yan. Ẹ o, ẹ yan. Wa sa ma khọ mwẹ dee. A khian do mẹ ma khẹ wẹ bu wẹ rrie na. Izogie rre owa. Obọ khiẹ ẹre. Izogie. Ẹ wa tọ wọ mu ẹvbo obọ ra. Izogie do du mẹ. I wa tie ẹguẹ nian ne u tama. Tama ẹvbo ne ọ du mẹ, ọ ma yi yo. A khian nian ne u ya tobọ mẹ du mẹ khẹ. Kemọ, u gie mọ, u a rrie, u wo vẹ na, ovẹ va wọn ne emwi. Ya rre, wa make sure ọ sun o. Ya du mẹ khẹ wẹ. Tobọ wẹ du wọn. Ẹ kọn ya du wọn, ma obọ a du wọn. Ọkhọn wẹ du wọn. Rere, rere, rere. Ẹ mu igho ni fua. U gie sun. Ẹ mu igho ni fua o. Avbe gele ya rrọọ. Ma rhiẹnrhiẹn. Iwẹ rrọọ rre nẹ dia ya viọ yọ. Rere re. Ọna vbe rhie ọna rre vbọ. Zogie. Zogie. Sir? Are. Baba, gini? Igho na. Ka. Ure mẹ. Ka e, ka mẹ. Iran rre emwa na, 9,000. Na? 9,000. Na. 9,000. Vbe ọ ye vbe ọkpọkpa, inu ikpẹ nọ. Ihin. Vbe ọ ye evba, 200 naira, 200, 500, Ẹo, 1,000. Ọkpa ya hin, 1,000 ya hin. 1,000. Eh. Ihin nọ. Vbe mẹ ka kpọkpa wa ban, egbe gha nọ. 1,000, igbe, inu igho nọ. Ọ re 10,000. Wẹ na wẹ 9,000. Ija. Baba, ghẹ na ẹ nọ, 9,000 nọ. Ọ ma gba vbe egbe emwa na. Wa gu ma ka ẹse. Zogie. Biẹ mẹ. Mẹ wẹ te uwẹ a fe gualọ mwẹ rhie ne mẹ. Nẹ o. Ogun mwẹ dẹrẹ gbe ka. Juma. Ide ya so last. Ọvbokhan na ghi wa lasi. Vbene ovẹn na tua sẹ ne ọ ma rrie owa, ọmwa a gbe nẹ ban ọ rrie owa. Ẹhẹn. Ọ rre. Kọye. Vbọ khian? Kọye, ye la lo rre evba mẹ. Evba wẹ ru owa wẹ evba. Ẹhẹn, lare. Wa wa ẹmwẹ evba uwa rre. Igho ni rhie nọ nodẹ. I ya wo wẹ ne I da ye, ọ gu mwẹ vbe owa. Wa rhie evba fo mwẹ obọ. Ne u do rhie gie erha mwẹ. Ne ọ rhie ne iye mwẹ ne ọ ya dukhun nẹ, ne ọ miẹn ẹre. Iya. Ọmwa ne ọ vbe rhie evba ẹre vbe ẹguẹ a? Ẹn? Ọmwa ne ọ vbe rhie evba ẹre vbe ẹguẹ a? I ma vbe rhie evba fo na nọ, wa vbe gbe, wa vbe gie mwẹ rrie odaro erha vbe odọ. Wẹ kene mẹ ke dee, wẹ kene mẹ ke dee. Wẹ vbe ne Tẹkẹ ne u ke dee, I gie wẹ wan. Uju gbo mẹ a tu ye ẹzẹ mẹ. So, ọmwa mẹ te wa vbe rhie evba vbe owa nọ vbe ẹguẹ, nọ vbe rhie. Mẹ gie wẹ. Wẹ vbe ne ovẹn gbe mwẹ vbe odọ, kene ke dee. Okay. Mẹ wẹ vbe rhie ya wa vbe sẹ owa na, ya rhie evba nẹ na ye ko vbe lovbiẹ. Ẹn? I ke werriegbe bu avbe ọse mwẹ. Ọ khian ne u na vbe gie mwẹ u gie ra, ẹn? Deghẹ wẹ tobọ uwẹ de ne u viọ gia. Ukhunmwu ne u tobọ wẹ dẹ viọ gia. Ukhunmwu nọ re, iye mwẹ rẹn, iye mwẹ ya dọ ẹre. Mẹ a nọ wẹ igho wu mẹ, ya nọ wẹ igho wu mẹ, but u mwẹ igho ne u ya ya do uhunmwu ne erha. Ẹdẹ ne uwa gu mwẹ mu owa na, ẹdẹ ne uwa gele gu mwẹ mu owa. Ito wẹ mẹ a rre chemist, I ya do uhunmwu kila dry giẹ, ọ wu ye uwa ro, wa. Kila dry a gha guẹ. Emianmwẹ ọ gberra. Ovbi rhunmwuda. Azẹn wẹ ọ gbuẹ. Ọ wẹ wẹ vbene ovẹn na tua sẹ na, ovẹn tua vbe ore ne u ye sin. Rhie evbare nuẹn yo, ne uwa bẹghe vbene a yo yan wẹ kuẹn, ovbi uhunmwu dan. Erha ọkpa ni mwẹ kẹkẹ vbe iye mwẹ, ne ọ ya mwẹ ghọghọ, I gba ọghe iran, I ma gba ọghe erha mwẹ vbe iye mwẹ, vbe a ghi miẹn vbe agbọn, de agbọn ni ghi ye. Ẹghẹ ne iran koko imẹ wan ni, ẹghẹ ne imẹ a vbe ya gba ọghe iran ye na. Rhie ne u do khian o. Hẹn. Okay, how far? How far? Hello. Iye vbe Izogie o. Iran rhie ẹki sin. But ọ kpẹ ne iran kpa o. But mẹ ji mẹ tama wẹ gbe ẹre, eni iran dẹ bun. So, okay. Ọ kpẹ ne iran kpa o, ọ kpẹ ne iran te ra rre. Baba wo? Wẹ iran ye gbe owa ba. Ma. Anyway, so I hear it. How far are you? Aro, aro wa. Wẹ, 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 wẹ. Ẹsẹ ẹgbẹ mẹ. Wa gua mu ọdẹ ẹre nẹ. Wẹ i vbe de irẹn DC, de bo vbe iran vbe ga yeye. Kọye, ọ ra guẹ. Kọsta. Wọ ye, ẹni miẹn wẹ sẹ. Kọ. Ọ ku vbe viọ ọkpa ye otọ rre o. Ya rre do viọ, ya suẹ. Wa rrie yi. Ya suẹ. Wa rrie na. Ya, I yo wa. Kọe. Wa jọrọ ne ọ ke do viọ ọkpa, unu na vbe ogie ọsọn hẹn ra rre vbe na. Ye ọkpa ni I viọ ye otọ rre, yọ viọ rhọkpa. Lahọ. Eo, ọ miẹn imọto mẹ, a miẹn emwi ne ọ gbe ẹre zin vbe egbe ọmọ na. Ya gbe mọ muan. Gele ghe o. Ẹghẹ mẹ na la owa sẹ, na do nọ ye oko owa ni. Kẹkẹ ẹghẹ ma na vbe a ye evbare. I gha ya okan ghe eso, vbe mẹ ka la owa, I miẹn igho vbe uwẹn table. Ọ ma i gha rrie evbare ban, I ma rrie evbare ban, I ma i bẹghe a rrie ẹre. Igho gha rhunmwuda, ẹ rrie baba wọ ni vba. Erriọ fili igho lele te wẹ baba yan igho gẹ wa nọ. You don't mean it, baba nẹ vbe bẹghe, erha ima nọkhua nẹ bẹghe, ọ vbe fili igho ye evba. Wẹ wa forget, ọ ma ni mwẹ igho gbe, erriọ fili igho lele te bun wa. Vbe kene uwẹ ye, igho wa gba. Iyọrọ la wa, iyọrọ lele evba. Ya i wẹ, ẹmọ ma yan igho. Ẹn? Yeah. Okay, ekhọe mwẹ vbe khama ugbẹn sẹ baba vbe rhie igho na ne u vbe count ẹ. Wa count ẹ successfully, wa rhie nẹ. Mọ gu ẹ ka na, mọ ma yan, vbọ ya ka ugbẹn so. Ye vbe ka na, ọ vbe wẹ mi 100 ya da yọn. How? You are suffering there. Uwa gele suffer. Uwa suffer vbe, vbene uwa suffer vbe evba. Baba rhie igho nuẹn, baba nẹ vbe bẹghe ọ vbe rhie igho nuẹn. Ne u vbe count, u wa kele count ẹ successfully, u rhie nẹ. Ẹ ne uwẹ rhie vbọ ne u sẹ ne ọ kẹ nẹ. Ya, I wa rhie igho rẹ. Ya nẹ ye mwẹ. Oyi wẹ ma mẹ na. Ẹ, oyi ma wẹ, it's your father money. Ọ mwẹ vbene iran ya ta, when you collect, you collect in suffering way. U collect, u rhie ya rrie owa. Ah, ah. Ya nẹ ye mwẹ. Ah, ugbẹn so ye, why did you make you drop igho anyhow? You know, wẹ ye ma na, why they drop igho anyhow? If I have a tenant ya fẹfẹ, iran rhie igho lẹ. Ah, ah. Wa rhie ẹre kan, wa rhie ẹre tuan, wa rhie ya, wa rhie kherhe vbọ. Ọ ma bẹghe ẹre. Ẹ o, ta na, ẹmwẹ rre evba, wetin I dey do since then? Bẹghe na. Rhie khare, a te wẹ emwi kherhe a fast, do me small thing, do me small thing. When ne imẹ ya suffer, do you know how I suffer to make my money? When ne ya suffer. And igho wa gu mwẹ a vbiẹ evba, igho a ghẹ. Ah, Jesus, uwa ye igho wi kun. When ije mwẹ do, when iran try vbe owa ima ni, dọ ma miss. A rhie igho mwẹ obọ ẹkan miss. Obọ ẹkan wa da ye obọ ẹkan ye miss. Uwẹ wa rre evba. You dey fuck up o. Wẹ rre. Enu ta na wa work. I will look up to it. Yeah. Abi wa rre ni a do ma odẹ ni, a fi esa de. Mu baba bẹghe, iji mwẹ ye bẹghe odẹ. Ẹ wẹ rre. Inu gie. dẹ ma mwẹ na. Ẹ ne u vbe ya du ivbi ya viọ, ne u ma tu du viọ tie mwẹ ya. Ẹ worry, irẹn emwi ne iran ti o. E baba viọ 4000 otọ. Maybe 1000. Mẹ a viọ eva vbe uwẹ, I fi 500 yọ. Do, do. Ọ gha re nẹ, iran vbe ghẹ wẹ nẹ nọ. Ẹhẹn, deghẹ ọ vbe nọ mẹ te tie mwẹ, wa viọ eva nẹ, mẹ do rhie ọkpa vbe uwẹ, I do fiẹn 200 naira eva, 100 naira. Ọ ya. Oho na. Oho na. Eva. Arẹba, arẹba yi, arẹba na. Ọ vbe ẹvbo na vbe suẹn. Emwi ukpo na rẹn, unu ukpo na ya khian ne uwa wa ban. Ọ ma gba sẹ vbene mẹ ni wẹ yi. Do ye tẹ. Ọwọ. Eva. Eha. Ẹne. gbe ọ deba ẹre vbe okaro, ne ọ do viọ ehan vbe ka ẹvbo nii, ne I ke hia kugbe nian. Ne ọ gha re igho ni a ya ru emwi. Iya, a na ho nian. A na ho. A na ho nian. Ẹ na wẹ emwi yi. Owo. Eva. Eha. Oko. Enẹ. Isẹn. Ehan. Ihiọn. Ẹrẹn. Ẹrẹn. Egbe. Okhuo. Eva. Eha. Enẹ. Isẹn. Ehan, ọ ma mẹ da viọ ladian vbe owa ban. Igbe na. O, isẹn ọvbehe ne ọ deba ẹre vbe uyi. Eva vbe khian mwẹ na khin. Eva vbe khian mwẹ na khin. 500, 500. O, igbe isẹn vbo, ye vbo. Ọmọ na yi. Ọmọ na o, Zọgiẹ! Zọgiẹ! Ọwọ ya ye oto. Ao! Ẹwẹ na ma gha ni ghi baba ya. Ẹwẹ na ma gha ni ghi baba. Oko! Ya ra mwẹ. Ya ra mwẹ, ya ra mwẹ, ya ra mwẹ o, ya ra mwẹ o, ya ra mwẹ o, de wa yọ wa ne baba, de wa yọ wa ne baba, o, eghirigho na o, o, eghirigho na o. O, ere ma yeye. O, ere ma yeye. O, ere ma yeye, iran rha mwẹ o. Iran rha mwẹ o. Awẹ na ma gha rre baba. Baby. Oh, yeah. That's it, boo. What's up? 1000 naira. Ẹ i nọ wẹ kẹrẹ ra, do ma miẹn mẹ ya subscribe. Wa da nọ mwẹ ne ọ sunu. Wa nọ mwẹ ne ọ sunu. 1000 naira. Ọnii ọ ye uwẹ iwọ na, u vbe rẹ na. Ẹhẹn. Why you behave like this? Eh, baby? Why you behave like this? 1000. Wọ fuck up na, u na nọ mwẹ 1000. Wa ghe mẹ. Look at my capacity. Ghe the kind of person u guan nu 1000 naira. Wẹ no say ma na rhie igho ni nuẹn? At my age, at my swagalicious person, u fuck up. U ma rẹn mwẹ. 500, u ma miẹn rhie mẹ, a ma rhie 1000. Wẹ ma rẹn career mwẹ, wa rẹn career mwẹ, u na ghe future mwẹ. A wẹ te u ghe egbe gẹ ya ghe future, wa rẹn ọmwa ni khin. Ere ne 1000 rre nian, u ta lọ. Miẹn, take it. 2K na hin. Wa wẹ ne ya sọ. Ya subscribe. Make sure you subscription wẹ ne ọ fo vbe ota na. A khuẹrriọ vbene. Dukpọ vbọ vbe try, eh? Ikun awa mi vbe ya khuẹ. Ọga khin. Ija, ma ọ ma gba zuọ. Wa nọ mwẹ 3000 ye six nọ, wa nọ mwẹ six rere na. A gia rhie yi dede na, ọ kpa mi. Yes. Okay. Ya subscribe, ẹ dukpọn. Ah, subscription nọ o. Ukpọn rrọọ vbe next week. Wẹ sẹ. Tama wẹ sẹ wẹ ya wẹ wẹ ya wẹ. Wa rre, uwẹ rre uwa kparo. Ne ọ vbe ra miẹn ọmwa gie ọmwa, ya rhulẹ miẹn ọmwa vbe odaro. Ọma, ya rre baba. Idọlu owa ye. Idọlu owa ye, ikpolẹ. Canada. Avbe curtain ikpẹkpẹ. Uwẹ a gualọ? Wa gualọ wẹ khun. Ọkpa, ẹdẹ vbe Bible nọ rre evba dẹ. Bible. Ọyọ. Wa ma nọ. Vbe I wa ya mobọ wẹ wẹ wa ya ẹre? Iye khian vbe do rhie igho, ne ọ vbe do gha gualọ ọmwa ne ọ rhie a baba. Rhunmwuda baba i rhie ẹdẹghe ni, ọ i te ke igho sẹ. A miẹn wa, wa ke igho, ẹdẹ wa gbe igho wa, ọ wa reduce. Ma vbe ogie ọkpa rre owa na, a vbe te ogie ra. Ọ zanzẹ vbe ẹdẹrriọ nọ emwi ne ọ gualọ, ọ wa wẹ Bible. Mẹ rẹn wẹ irẹn ma sikẹ church, ma wẹ te ọ la wẹ. A na gele miẹn wẹ boy na, ọ do igho rrie vbe owa na. Ẹ khian ma. Abi emwi gele do a viọ igho. Wẹ sure? Ah, ẹ vbe ọsẹ. Iye mwẹ. Hey, why did they leave you one? They no use the same money for this house again o. Like play, like play. Eh? Ah, ah. Abi spirit ne baba ta every time wẹ do a do igho na rrie, wẹ gele do a vanish igho na mwa. Everywhere just dry kokoko. Abi ọmwa vbe do vbe do aro ra yọ ọmọ owa na. Sure, iran change position nẹ. Baba, 25. Vbe ikpikpẹ ne igho nọ? 500. Vbe ọ ma ya dẹ egbe ka, vbene u kha ru vbe 500 gha ye nọ, iran ghi dẹ egbe ka, mẹ tobọ mwẹ ra zẹ, iran ghe ọ gele gba. Etẹ gba vbene u ya ka mẹ, a ghe mwẹ uhi, ma rẹn mwẹ, ru ẹse, lahọ mwẹ, mudia mẹ. Lahọ mẹ, ghẹ gie egbe wọ ruẹ, ghẹ gie ẹtin fuẹ. Ẹghẹ erriọ ya tie ruẹ gha iwọnniẹn mwẹ ma họn. Ẹmwẹ vbe obọ werriẹ mwẹ, lahọ, lahọ mwẹ, lahọ. Ena agbọn ma nuẹn egbe. Wa yọ ọkpa otọ a ma nuẹn. Wa de eva otọ a ma nuẹn. Ọ te sẹ ugha rẹn ọmwa ovẹn, ighẹ sẹ kpaghara ghi gha re, I gha da, I gha re, I gha da. Ma rẹn ọvẹn, ọvẹn ne uwa ye otọ gha ma ruẹn egbe o. Kọ ọvẹn, ọ ma gha khian, ọkpo. I gha vbe dọlọ ẹre yi. Let me prevent it further. Owo. Eva. Eha. Enẹ. Isẹn. A ke isẹn na ghi sẹ ọre. Jesu gie. Na mwẹ ghi miẹn wa vbe dee. Ọrẹ mwẹ, ya rhie nene igho mẹ ne I ya yeke. Ẹ mẹ vbe. Fẹko. Ẹ i ladian do rhie nuẹn. Ne uwa mu ẹmwẹ, a vbe mu ọna nuẹn na. Iya. Uwa wa vbe rhie igho nuẹn, uwa wa vbe ya gbe mlẹ. Ọ vbe gie ọmwa vbe, a ya mu ye ototọ ẹre. A rhie ye ototọ ẹkpẹti. Gẹre, gu mwẹ miẹn ya ke igho na. Kẹ nọ a kakọ, ẹgu. I gha ba ku, I dẹlẹ egbe ka. Kọ, ẹko ka. Wa ru vbene u kpẹ vbe mudia. Ẹ o, wẹ sẹ na. Owo. Eva. Eha. Enẹ. Isẹn. Ehan. Ihiọn. Irẹn. Irinrin. Igbe. Owọrọ. Iweva. Iweha. Iwenẹ. Ekesugie. Enẹrhọvbugie. Ehaẹrhọvbugie. Evaẹrhọvbugie. Okpaẹrhọvbugie. Ugie. Yes. Ọgba, obigbe nọ. Ọgba ẹ? Ẹ, obigbe. Ya yo ni rre. Ẹwẹn wa o, o yọ. Iran o. Ghẹ re okotọ la o. Iran o. Ghẹ re la. Avbe do mu omu iran, a gu iran kpọgbe vbe ore nian. Ẹ, ba mọ gha vbọ o. Ẹ o, ẹ a gba. Ẹ a gba. Mose mwẹ ne rhie wẹn, ugbaro ne I ghi bẹghe na da mwẹ. Jore, jore. Ena jore. Evbe nọ kẹ evba. Owo. Eva. Erha. Enẹ. Isẹn. Ehan. Ihiọn. Ẹrẹn. Irinrin. Igbe. Owọrọ. Iweva. Iwerha. Iwenẹ. Ekesugie. Vbọ sunu ẹn? Vbọ sunu ẹn? Ẹo! Zọgiẹ! Zọgiẹ! Sir. Lare